Tabuk ang khwnao ta. BJP ni je waijaknai rok, kok kotor kotor sanai rok, raja no hamya sanai rok, motha no hamya sanai rok. Borok le bwkha bai salai se walai lai wngkha ba, bulai wngkha ba. Takarjala no khwna ble, sara Tripura gwnangwi no khwna ble, wansa rok je bis dai rwmani, walai rwmani. Tabuk hwnkha khe nogo tongmanya. Ang bwrwi masa mangwi kamani khwna ta nok sokjagwi baijagwi nai dukhu nango ta chini borok dopha ba. Nok ba tamo khlai ba? O bwrwi rok ba tamo khlai ba? A wak no tang khogwi ma tlang ba? A no tang rong ma tlang ma thang ba? Ama hai borok hamya rok no motha rok ni neta rok raja ang raja no saka ble amtwi rok no kok sai di nai bo saka kintu kok khna ya abo rok no romwi nai punishment rwna nango. Agi o hai chini BJP sorkar tongo hwnwi kok kotor samani tok khukna hwnwi sama rok. 28 ta bisingo 28 ta hwnwi sanai rok ba. Biswoni jottoni paka kotor party ba. Tabuk khe hu hu tamsi bono kumari moduti. Bokor singko se chakya wng tongkha bwle chini Tiprasa rok. Lachima singcha. Tangwi kharsla party kotor wngkha khe party kaham khe tangwi khar. Tangwi norok buini kok bai age ang bo sajak ya diba? Are ang se BJP ni Borok Jatini Muchungni tei national ni member bwle state treasurer bwle ang tagi o da Rabindra songno o songno Sukudoyal songno rang bagwi vote ni phuru jisung da bai he tangwi walai nang ba abo ni ta ma khar kata. Kharwi nai tabuk khe bihik bwsai ma tongya kata. Ano bo sai di bagi BJP ni wansa neta rok, minister rok, maira lao hwnwi. Bong kok bai mwsanani, bong bai khe e, e hwnwi misi rang klang thani. Tangwi bong bai bong kok khnai nai norok walai tongwi ba. Ang bagwi sai rwkha ble. Ko jodi ranking ya hwnkha khe 90% hoite 85% chini borok rok Tiprasa rok mothano support khainai. Chwng ba bising bising sai tongo. BJP no wngkha IPFT no vote rwi kunu lab kwrwi. CPM no vote rwi kunu lab kwrwi. Congress no vote rwi kunu lab kwrwi. Mothano kwrwi. Hwnwi rwi nai pass wngkha ta. Ranking khai maliya. 27 ta, 28 ta, 26 ta phaiya tongma se. Taisa aro jaga o raja phang thangwi nai wngkha khe wngkhumu. Bonga kotha barta bai aswk BJP kisa misa hamjaknai phano. Bonga je kotha Manik Saha ni je kotha barta, Ratan Lal ni je kotha barta, Rajiv ni je kotha barta, Bipin ni je kotha barta, Bikash Babu ni kotha barta. O thwk. Chikon tei khe raja no kulmani, Reboti, je bejini kotha barta. A Debdi songni je kotha barta, Rampada songni je kotha barta, ingko nai hani abo, abo rokno bui ha hamjakno ba. Delhi ni khomota bai se aro khlainai khe ba. Bwskango Bidhan Sabha khe mas ma hapla borok. Omo hai Roman script naiya, ADC jaga seknai, dokhol khainai, wansa rokbo tongmano khe ba. Chwngno thokma nung nukha ble, chwngno thokma nukha ble. Chini accord o tamo kwrwi tong ba, TNV ni accord o, ATTF ni accord o tamo kwrwi tong ba. Tamo kwrwi tong. Tabuk chwng hai nai silai rom phano. Sorkar chwngno kunu hwnmanya. Chwngno romwi phano mano ta. Bwskango ang vote ni 7 din age Podolochon bai oro ani nok gana tongo ba malaio ta. Ei, ei mostan hwnwi ang hwnkha ta. Ang phaio mostan. Dada nwng se gunda bwla hwnwi kwbak phai phira hwnwi. Kwbak lainai thangdi hwnka bising bising ang bo phel nai se ma tongo. Ari BJP rok dukhu rwkha ble chini borok dophano. Ang obisap ma rwkha ble BJP no. Ta phailan si tong hwnwi nai, bwskango ta phai si tong hwnwi. Hai phano borok dili aswkno ba camouflage tongna nango ta. Chini motha rok bo sina nango ta. Nwng bini raja, bini bai no camouflage tongwi bini BJP habrwk na ble. Tak bo samung tangman. Samung tangmaya ble bini bai. Bwrwi khaijing tong si ble. Abo nang sana muchungo. Motha phai hwnwi bo norok khusi tangdi. BJP phai hwnwi khusi tangdi. Tabuk o jorao wngkha bonta mwnai chini borok dopharokni bagwi nai je ulta samung tangnai, bo ulta phan sajagwi wng thanai, ulta phano wng thanai bo. Abono motha phai hwnwi khusi wngna kok kwrwi, BJP phai hwnwi khusi wngna kok kwrwi. Chini o dophani itihas, borok dopharok tabuk o ani bwkhanai phunma hai khe purwi thangnai. Hamwi thangnai Isor ni tabuk hamari tongo. Aswkno belai khe hambai. Election ni issue abo alada. Dophani issue alada, business ni issue alada, dormoni issue alada. Abagwino tabuk election paikhe abono khibi rwna nango. Abo pokna nango, abo bulaima rokno, soklaima rokno. Bo tabuk Home Minister, chini Honorable Minister, bo tabuk joto nok soknai rokno, joto bunai rokno, BJP phang thung, Congress phang thung, Motha phang thung, romwi jelo dan nangam twi rokno. Chwng bwskango hayung borok dophani committee khajinai, chwngno Kaitor saklai rwkha norok committee khajidi. Norok Motha, dopha dopha walaimani, dopha bai dopha bulaimani, naisik malaimani, buini dopha rok norokno walaiwi tongkha, norokno mwthangna bagwi norok basa sidi hinwi chwng sablai. Obo tak chwng bwskango chwng hayung borok dophani World, hayung borok dopha, World Borok Nation ni advisor ni chairman, hayung borok dophani hoda okra wngwi ang tini koyo. Komthangnai okra Prashanto no chongkha, KCR Trinoy no chongkha, tai hayung dophani pha yakchu Thomas Tripura no chongkha, Kaitor chongkha, tabuk ochai bokhorok Daniel no chongkha, chwng sengkrak no rwngnai, omo khe sara Tripura ni borok no chwng chini borok dophano revive khlaina bagwi nai. Chini dophano chini script bai chwng porina nango. Chwng nijini script no se chwng pori manya hwnkhe kwrwi hwnkhe norok tamo hwnjaknai? Ha tongwi, script tongwi, kheto tongwi, chara tong, chara kwrwi wngwi tang khe chanai ba. English script bai porinai. Haiphano chwng kaisa chini script bai chwng bwskango chwng tabuk swilai tongo. Wngkha balyo sikha hai chwng boi swi tonglaio. Abo hai chwng karinai, kariwi nai chini borok dophani history, laibuma, ha bumani chwng paithakgo. Sawi nai chini borok dophano tabuk chwng kosinai. Je kwtal MDC pass khaikha taklai Tipra Mothani bwkhaktwi ba kubun party ni phano, tamo 5 bosoro samung kaham khainani ba borok tamo khaikha sanai nwng tamo kok kwchar wng tongo? Agi 5 bosoro chini Tipra Mothani netarok tamo khlai lang kha ba? 40 ta bill land allotment 1961-62 ni je act onusare je kheto abo to Tripura government tabuk khlai tongo. Obo borok khlai manliya. Borok kunu khomota kwrwi bwlwi rang bo rohorjakya. Borok tamo khlai manai ba? Aboni rehen rok rima chai tongkha ta. Tabuk bahaino MLA wngkha ba, MDC wngkha ba, norok ang mwkhang hai khe mwkhang khitarwi kok samani sai, neta hwnkhe neta hai khe nango, neta hwnkhe neta hai khe tongna muchung tongna nangnai. Tabuk borok je kisa borok phan mamani abo elaka o hamrw swngo ta, abo ang MDC rokno bono koina muchungo ta, raja no bo bono koina muchungo ta, nwng kheto rok rehen rwi nai, petrol pump rok rehen rwi nai, park rok rehen rwi nai, phalma hai khe thango bo, omo hai khe bwskango wngya twi khe. Chini MDC rokno tabuk kwbangma borok ADC o phaikha, kwbangma NGO rok phainai, park khlainani phainai, hai khe khlainani jaga san phainai, khwk swbai sukrui buchirinai samung tangna nango. Ang Tripura harokni tak MDC bachanai rokno abono koina muchungo ta ang. Wngkha nijini elakano kaham khe twi dului nai, walai riya ui nai, wansugwi nai bwsang uklok himnani bagwi ang koyokta. Belai khe hambai. 28 ni bisingo 24 do Tipra Motha nakasa. 28, 2026 o ADC o BJP samani 28 se 28 ADC haphang swlainai hwnmani. Total milwi nwng bomo hai result wngjakha? Belai khe hambai Tripura hani borok rokno. Hani saka o nokhan tala o chini borok dopha rokno. Ang ba koyek din no BJP no nukmani ba tok borjak hai bukhuk se bandorwi thangbai se bla Hanuman hinkhe tamo mwkhang se nukliya gwja bla. BJP rok jebabe kok kotor kotor saka borok phelwkmani ba karon tongo. 200 bosor rok wngwi se Roman script bai chalo khlai manya. ADC am chini Goria master ta, chini CM ta, bo khamrok tamwi tamna rwngya diba? ADC rok se jotono tongmano hwnwi nai dokhol rok khlainai hinkhe ba sabo hamjak khlainai ba? A jora se Biswanath Ganja bo Nogor panchayat twlangna nai tongo hwnkhe ba. Abul tabul sai diba. A bagwino hai wngkha ta. Nina wngkha chini Honorable CM no ang Manik Saha no norok no ang hamjago hinwi bo saya diba. Hakar ha mo mo untosojo goso guya diba. Ang khwnama ba ang kobo bibin bo khai Bangal hai khe dusai le diba. Kok bo swirwmani abo English bai swikha khe ba. HMGAK wngkha ta. Bangla si swi wngkha ba hakar ha, hakar ha mo. Unsoso swima se mo rwi phika khe ba. Busi liya ta bo ko. Abo se hamjak hammago wngkha ba. Abo se khusi sing diba hino. Ama hai khe rok ba bo kisa sosoli ba. Mane bo je kotha bata saka chini borok rok ta bo aswk siya wngliya ni da. Bo hai khe saka kokborok saka hamjak nw hai da ko. Ulta kok no bengai tongma hai sing. Bengai tongma hai tongkha ta. Am hai phaikha. O bibino bai khe swina rwngliya sini bo abo untoso jono ba mo hai khe rwi khe ba. A bagwi no nukha ta no nukya diba. Bipin ayang thangwi manjakya diba. Borok wngkha khlai kariwi nai bina Devanagari bai support khlai ri simana manjakya diba bo. A borok bai pass wng siba ko. E hai rok wngkha ta ko. Hwnkhe obo bagwi no mo chini borok dopha rokno bo hambai. Kirton master no nwng nukha no bla. Election age chini Ratan Lal minister ta, honorable agriculture minister ta. O ADC o paina hwnwi nai yang dol dol borok thung kable. Borok thungwi nai tamkha. Kirton master hwnta phuna. Kirton phuru mwsa bole bo. Yang chini kono mesa na bagwi nai. Tada paisi. Usangka waisen bo srai srai ma sakable ang sakable nukha da nini tong rok no. Borok jodi election age o Roman script bai hamjago. ADC o direct funding rwnai. Hwnkhe ba borok kaisa vote mankha muta ko. Ari tamo sana na. Ang chini Maharaj bai kok salai nai. Bonga BJP ni kok rok no khwnawi ta ang hamjakliya ta ko. Hai phano Tiprasa tongmani ba. Wngkha ang IPFT rok no bai bo meeting khlaikha. BJP ni Jonojati Morcha rok bai bo koyekjon bai meeting khlaikha. Motha raja bai to phone kok salai nai nwng khlai di sao. O IPFT rok 12ta sadi bai hini. Aswk business hai khe. Ang saka borok no duita se tinta nadi hinai. Tabuk bung sakhum ble. Abo se IPFT rok borok ang kok samani. Borok dopha rok se, chini borok rok se, raja no hamjago ba motha no hamjago khe chwng tai chinta khlai liya ta, chinta khlai liya se manjo. Puila puila khe soita chini kaham, hai kaham. O! Tabuk bung da perno tai. Chen bai khe sur norom. Sur norom wngwi thangkha ta. E hai rok ta ko. Hwnkha khe BJP rok no hwnkha khe ang saka 8ta hoite 7ta nadi. O abo se puila khe 10ta sano borok. Olo le Delhi thang phai mane 14ta sansi o. Delhi ni kok bai oro se solino ba. Delhi ni kok bai se solino ba oro. Tabuk chini chwrai rok conscious wng thang ani da. Si thang ani da. Bebak chukti ni kok sijak. TNB ni chukti no khlaiya, KTM ni chukti no khlaiya, tak Maharaj ni chukti no khlaiya. Sabo khlaiya ba, oro ni borok rok se khlaiya. Delhi ni ba Prime Minister hoite Home Minister sini rok ka implement khlai di nini. Tak oro Manik Saha se khlaiya. Roman script rok ma Delhi thang nang babo. Delhi ni borok nang hoite RSS rok khlainai. Abagwino wngkha bwsangni 28 wngkha khe Tripura hani borok nang kaisa koyuta hamjakma bai khairokma bai koyuta. 28ta seat, 28ta, 24ta mankha. Obo totally thansa ma kwlaikha. Thansa tongwi no tongkha. Hai phano chwng TIPC rok, TIPC rok jodi teisa chwng aro dai thangkhe aro pass wngkhamu. Pass khlai mano chwng. Chwng ma naisi tong, naisi tong, koyekjon to koyekta jaga se chwng ma daio. Kisa kaisa yang bo daio, baksa baksa rai rok rang rok nana bagwi ni yang dai khe, yang dai khe ang tongkha tako. ADC o je khata khloi maya borok tamo samung chwng. ADC Congress tongo, CPIM. Hai borok ta kwchwma sinai. Motha bo, ei Motha, Motha rok bo nwng borok kaham ta hwndi. Pai hinwi nai borok buini nok soknani, Tiprajwkno bunani, chwlano bunani, agini sotru phano wngkha ta. Abo nwng sa. Abo sa, abo selengo ang. Abo rokno naitugwi sita, ekdom totara sebi kokno khinang abo tirokno. Sob no thanai ya tako. Jara amtwi nok sobainai, o wak, wak hogwi tlang thanai. Aborok sa saba. Aborok je ama hai khe bujaknai rokbo. Agi o budai borok BJP tongphuru mosani khlai kana abaino bui khlai je tangkhe borok khlaijak ba. Hwnkha bagwino raja phano wngthung, proja phano wngkhe, motha khe khe kaham da hinwi tongno. Borok khomota phaimale agi raja rok rajbari no 9 bosor ni bagwi ri, 99 bosor wngma hai. Tabuk petrol pump tinta rijak. Ha? O park rijak. Guest house oroni bai ang rijak hwnwi buisa salaio. Rehen risa bagwi ja norok ADC khomota tong tabuk 5 bosor rehen nainai bile oro tebra phalnani. Rehen rwmani mana phalmani no. Petrol pump tinta. Aborok sa saba. Abono motha rok ang norok pai phano ta mwnwi di Tiprasa rok raja se kaham ur neta rok bongni borok baksa baksa hamya tongo. Abono Tiprasa rok amo hai walaima rokno chini borok dopha amo hai walaiya di da. Hwnkha bagwino chini hani borok no ang koina muchungo da. Motha phaikha hinwi no ta tongthok di, motha phai kunu da khlai mano ba. Sorkar, state government tongo, India government BJP tongo. Chibuk no bo thwibo bo thwinani latha bai twi nango. Hwnkha bagwino ang Tripura hani borok no koina muchungo. Tini borok ano baksa baksa motha no chaya mani, motha no chaya mani borok chajak nai. Motha ni kotokgulo borok tongo. Tang motha tang walai lai ba. Tabuk neta rok kok borok khna ba. Neta rok kok borok khnai tabuk chwrai rok 50 wng thani da. Chini oro ba sudu buini borok chini borok simi simi tongo. Hwnkha bagwino ataiso chini borok songkha goristo wngya phano balance seat o tongna nango. Abagwino bwsangni Bidhan Sabha o ataiso chwng mothano bo teha nainai, BJP bo nainai, haiphano chwng bebak jagano mothano painani besta ma khlainai. Bwsang. Bo koino, taklai je result aswk hamya mani BJP ni. Asa asalai tongmani BJP hapang khanai hinwi. Bo koino bisi BJP ni weak point wngkha na sa bini uansukma. BJP ni yang David. David ni aro bacha phuru bini de bong norok allegation khna kana ble. Bini hai khe nungma rok khna kana ble no. Hwnkhe nwng Podolochon nukha. Khai Bangal hai. Thuruksa buya, mugilsa buya bo. Borok je bebak bebohar khaikha, tak Bikas Babu phanta je bebak bebohar khaikha, ADC ego ek kothai jonojatini morchani je netarok, tamo tribal affairs minister, tamo Rampodo, tamo Bipin, tai Podolochon, tei kwbangma tongle, borok ki ekta figure ni borok diba? Borok ba buini khikorgo dagar rwjak khe kok sanai se. Nwng nukha na ble? Ang thwk hwnwi pharmani. MP Reboti, aborok ekta neta diba? Bongni jebabe basa, jebabe rajano kulkha, bui dukhu nangjakya diba? Borok bai riphilik bujakya hasa hamle. Chini dophano tabuk RSS ni bisingtwi, tak BJP ni buini jati rokno dopha bisingtwi election o tak walai rwmani abo bisto wngwi thangkha. Bwchwlwi kai rwkha tako. Abono ang motha khlainai rokno, BJP khlainai rokno, tai kumun.